Tes sound knalpot Proliner TR1. Ini yang KW ya. Kalau yang ori nama Prolinernya agak kecil, terus dalemannya agak kemerah-merahan. Ini di Jupiter MX 135 Neo. Oke, gak lama-lama lagi kita tes soundnya. Oke guys, tes Isla ya, soalnya gua laki bukan cewek. Oke guys, itu banyak yang bocor ya di sambungan ini. Terus sambungan ini nggak ke dalam semua karena ditarik mentok sama step. Harusnya pakai underbone biar mantep, biar nggak pada bocor-bocor. Oke, segitu saja. Thanks for watching. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa klik comment and subscribe. Subscribe dude, madut, kong ya. Aja IML.